SOP kami di sini harus kita cek dulu apakah Anda dalam keadaan sehat walafiat. Silakan Dika. Tolong di swab Pak Dika. Kok ada pengecekan seperti ini ya? Ada. Enggak mulutnya. Dia mah serem mainannya batuk-batuk. Lu kenapa batuk-batuk terus? Ini kayak ada yang ngelitikin. Salah. Karena nama lu Dustin. Kenapa? Lah, Emang? kenapa? Das itu debu, masuk, kemasukan debu dia. Iya. Ganti nama lu, jangan Dustin.